အသင်သည်မှာ ခပ်ခပ်ကင်းဝေးစေသော လွတ်ကင်းစေသော ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကြီး Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dukkhaṃ khīṇāsi antarāyako dukkhaṭṭhāme hotu. အတ္ထိ dhatte buddhassa bhagavato appaṭihattānañāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihattānañāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihattānañāṇaṃ, imehi divehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi ito vā natthi huraṃ vā natthi abbhutaṃ natthi vikaritatthaṃ natthi abyāpajjhaparamaṇo natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ mettasuttaṃ. Sabbaṃ sattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabālaṃ pīḷanaṃ ekamaddayaṃ. Imaṃ ānandarāṇaparittaṃ nāḷāhi vāsehi parimuccahi dasakāle vijjācaraṇakammeya udakena rakkheyya khīṇakattheyya nānappaṭighāto na āhārako na dvāhārako na tiṇhārako na catūhārako na ummattakaṃ na muttakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ. Yataṃ kataṃ macchāroma cārocārittema acāritte pukkema pukkesamattema asamatte bhūteṅ amidhamekaraṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ tatra sattatti sammāsambuddhakoṭihi pāṭikaṃ vate avate gaṇanve agaṇanve nome anome seve aseve kāre akāle dāre adāranehi nimine tiṇimini rogema aroge bhūteṅ amidhamekaraṃ. Imaṃ kho pana taṃ dhāraṇaparittaṃ navānahutiyaṃ sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Daṭṭhilā taṇṭhilā maṇṭhilā lohilā kaṭahalā thūpilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အသင်သည်မှာ ခပ်ခပ်ကင်းဝေးစေသော လွတ်ကင်းစေသော ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကြီး Buddhānaṃ jīvitadānaṃ dukkhaṃ khīṇāsi antarāyako dukkhaṭṭhāme hotu. အတ္ထိ dhatte buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, imehi divehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇanuparivataṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi ito vā natthi huraṃ vā natthi abbhutaṃ natthi vikaritatthaṃ natthi abyāpajjhaparamaṇo natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihattañāṇaṃ, Natthi paccuppannasse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi sabbākāyakamaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbavajīkamaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbamanokammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇamatthaṃ sammāsampajānaṃ dānālenaṃ saṃsāraparapiṭānaṃ aggamakātesaṃ. Imānanda dhāraṇapariṭṭhānārehi vācehi paripucchāhi dasakāle visaṃsakameyya udakena rakkheyya gihīna kaṭṭheyya na nāparavigo na eharako na dviharako na tiharako na catuharako na ummaṭṭhaka na muṇḍaka manussehi amanussehi na hiṃsaka. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yattha kaṭattassa lomahassaṃ rosalitthe mahāsalitthe pugghe mahāpugghe sammaṭṭhe mahāsammaṭṭhe bhūtaṅkhaṃ piṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattatti sammāsambuddhakoṭihi paṭittaṃ. Vate avate gaṇave aggaṇave nome anome seve aseve ghare aghare dhare adharaṇe nimiṇe tiṇimiṇe rugge maharugge bhūtaṅkhaṃ piṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaparittaṃ navaṃ navudaya-sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Daṭṭhilā taṇṭhilā maṇḍilā rohilā karaḷā tumbilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dhāraṇaparittaṃ niṭṭhitaṃ. အသဗ္ဗေ မဟာဂါ ကင်းဝေးစေသော၊ လွတ်ကင်းစေသော ဒါနပရိတ္တောမြတ်ကြီး၊ Buddhānaṃ jīvitassa na sukhaṃ ခန္ဓာကြီး အန္တရာယ်ရောဂါတို့ တရားမဲ့ hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ vacīkammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, sabbaṃ manokammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi ito vā natthi huraṃ vā, natthi abbhutaṃ, natthi vikaritatthaṃ, natthi abyāpajjhaparamaṇo, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ. Natthi atītassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ, natthi sabbaṃ manokammaññāṇaṃ pubbaṅgamaññāṇaṃ anuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dhāraṇamatthaṃ sammāsampajānaṃ dānālenaṃ saṃsāraparapiṭānaṃ aggamakātesaṃ. Imānanda dhāraṇapariṭṭhānārehi vācehi paripucchāhi dasakāle visaṃsakameyya udakena rakkheyya gihīna kaṭṭheyya na nāparavigo na eharako na dviharako na tiharako na catuharako na ummaṭṭhaka na muṇḍaka manussehi amanussehi na hiṃsaka. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yattha kaṭattassa lomahassaṃ rosalitthe mahāsalitthe pugghe mahāpugghe sammaṭṭhe mahāsammaṭṭhe bhūtaṅkhaṃ piṭṭhamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattatti sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vate avate